paan ëbɛ̈n. Ku cä ke lɔ röt Nhialic, bï cɔkda, ku ja kamaan kɔ̈k, ku cä ke lɔ baai ëbɛ̈n. Ba kɔn jɔl röt piny, raan jam ɛn cɔl Tany Gɛlɛŋ Magɔ̈k. Ɛn ee raan baai tënë. Ɛn ka raan në luɔi këde, ke wën wän ba cɔl Majɔŋ Kuɔl, në looi ku looi Kuɔl. So yen ca bï jam apɛi, këde kë juëc ëbɛ̈n ke jɔɔk wɛ̈t Nhialic ku thok wɛ̈t Nhialic. Yen wo bï këda kɔn gɔl wɛ̈t Nhialic, bï cɔpda tɔ̈ tënë, Kiir Mayar, aguɔ kɔn. Nhialic da thiɛɛi Bɛ̈nydït, yïn ku leec Yecu Kërtho Röt Bɛ̈nydït yïn piɔ̈u. Yïn ku leec Nhialic Bɛ̈nydït, ku yïn baai cak nɔm kaam dï moc ke tik, ku miɛc ke Bɛ̈nydït Bɛ̈nydït. Ku kë piɔ̈ɔ̈th miɛt ë yemɛɛn, tɛ̈n tɛ̈k wun nïïm në kööl cïn ɣok yiën ë wundu, ku jɔ Bɛ̈nydït. Kaam dï nyan ë wundu Margaret, ku gam wundu Kuɔl. Nhialic Bɛ̈ny, ka lɛc yen ka buk dhuɔ̈k yïn acïn ke pei. Kë cïn piny nɔm cak, ku cä kɔc ku cä ke tääu piny nɔm. Ku cä wok bɛ thiëëc ë kööl ë Bɛ̈nydït, wok ë kɔc cï bɛ kɔc. Ke ya lɛc Nhialic, kë cïn raan ë raan yök ke pei, yïn ë kɔc ku miɔɔc. Cuk lec Bɛ̈nydït nyan ë wundu Margaret, na juɛ̈ɛ̈r cïn nhiaar Bɛ̈nydït bï na bɔ̈ nɔm lɛɛc në kööl cïn en yen. Mɛnh de Bɛ̈ny kënë awundu. Awundu Bɛ̈ny cuk tääu në cïn man bï luɔi muk. Ku jɔl a wok kedhie kɔc bï jam. Ku cï wëlku man buk ke piŋ, ku wël bï kɔc ke piɔ̈ɔ̈th wɛi. Ku kɔc cï bɛ̈n tëmec, ku kɔc cï bɛ̈n tëthiɔ̈k. Ku bï tɔ̈ Bɛ̈nydït bï ke yen awundu Majök man ë röt piɔ̈ɔ̈th yen ë kööl ë Nhialic Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Yen abuk lɔ gidam luɔi, ke ba kɔn gɔl, ke malec en ba looi cï ɣok luɔi jɔk piny cuɔl. Taban yen aguɔk ŋic kɔc ë tɔ̈ ke thukul yic. Yen kɔc ë jɔ bɛ̈n ke kɔc ke gäu, taban yen ë kɔc ë lui baai të cï mïth lɔ ë thukul yic. Yen ka luɔi jɔ ke piny cuɔl. Ku buɔth bï dap jɔ ke piny. So yen päl ke wok awäc yen kënë cï wok jɔ ke piny cuɔl. Yen ba gɔl. Yen ke wok ba kɔn looi welcome baai kënë. Taban kan kënë looi ka röt luɔi ë kööl, ë paan raan cɔl Kuɔl Mijaŋ Aguer. Ëda looi luɔi paan de kööl. Yen ka. Yen wok cä kë looi bë. Yen Nhialic ko cä kë looi rin kööl në baai kënë. Yen ka. Yen raan kënë cɔl Can Gɛlɛŋ Aguer. Ba bɛ̈n introduction. Kë cït kë looi ë köölë, taban yen ke kärɛŋ ë kɔn wäär ayï la thɛɛr raan jam kë bï ŋic ke looi. Cï raan ë cak bɛ tïŋ ë nyin, alë bï ŋuɔt bï wek yic ka looi, ku bï raan ë wek looi. Kë cït kë looi wada köölë, pan raan cɔl Kuɔl Mijak, ke birthday, ke miɛt piɔ̈u. Miɛt piɔ̈u ë wën thiin ɛn cɔl Mijɔk. Cïn bɛ lɔ, cïn bɛ bɛ̈n ë wun dɛ̈t, ë lɔ run ke dɛ̈t. Kënë cït kë looi miɛt piɔ̈u de aköölë. Ë suppose bï looi wään aköölë. Lakin ade ka kɔ̈k cïn bɛ gɔ̈ɔ̈r de meeting ë paan aruu looi tɛ̈n. Bishop ke tɔ̈u ke tɛ̈n, en ka wään aköölë cïn bɛ̈n pɔ̈k. So yen go gɔ̈k ya ka bï bɛ looi lë miäk. So yen jɔku guɔ man nɔm wei aköölë. Taban yen, kënë ke tɔ̈u ka, yïn raan bï la jam ëlë, kë jiɛɛm wok thïn, ke miɛt piɔ̈u ke birthday wën cɔl Mijɔŋ Kuɔl ënë looi ëköölë, en ka. Yen, wok bï la gidam lon, na ca dhaman bï jɔt, taban piny ë cuɔl apɛi kɔc juëc, abï wot bɛ dhuɔ̈k, ka na bï la kathiran kɔc juëc abï la lɔŋ mec apɛi. En ka, so yen wok bï la gidam looi, yen wok cïn yïn kɔc juëc bï kɔc jam röt, ë kɔc rin ë käŋ. Cuk yïn nyɔk jam në baden, kë dït wok kuc luöi blame ë dhaman en cï wok dak. Ka pɛi aŋoot ke ke looi ɣöt. Ku yen kɔc rin bï jam, ka bï aŋoot bï ye këda bɛ̈n. En ka yen wok bï bɛ̈n thïn, tëde kɔc bï jam. En ka wun thɛɛr cï jam en cï introduction looi. Yen wok bï bɛ lɔ gidam kɔc kɔ̈k. Raan bï bɛ̈n, buɔk bɛ̈n miɔɔc jam. Ke kërë ŋe mat ë cɔl Biliu tɔ. Në bɛ̈n të tɔ̈u wun tën, kë bɛ̈n abuɔdɛ kë bɛ̈n kɛn wok. Yïn cuk looi. Cï dhar nyanda. Kënë ke tiŋ wun. Ba nyan kënë tiŋ wun. Ayen ke piny ënë jɔ bɛ biɔ̈ɔ̈k nɔn ë kac wään ka jɔk bishop. Nɔn ë yen birthday ni man yan bɛ baai ja kuc. Ku la kan pan arou. Ke juëc ëbɛ̈n acän piɔ̈u miɛt arëët. Miɛt kɔc piɔ̈u kɔc baai në ke nhial ë ŋic ënë kënë rac piɔ̈u miɛt. Aluɛl nhial piny ɛn pan arou. So, an jël wën aba lupɔ diën kuɛ̈n, go bï kuɛ̈n an lupɔ jɔ kuɛ̈n kë raan lɔ thiëëk, ku ke lupɔ ke thiëëk. Go piɛn bï, cäŋ yïn la rëër ya, ku bï la luny dhar kënë. So, acï guɔ cie celebration ëman tɔ̈u ënɔn ë. So, ee kë piath arëët cï piɔ̈u miɛt. Ku në kë tɔ̈u gen mɛnh, abï run ke dïït apɛi wën celebration de ya looi run ëbɛ̈n, run ëbɛ̈n. Rin ke Nhialic. Ku yïn bishop ɛn cï piɔ̈u miɛt, ku cï piny bɛn nyɔk ëmat. Yïn miɛt thiin akäŋ wään. Ka cï juäi dɔm, go thel kan ë Catholic, ku cïk röm miak, go la bɛ̈n bï bak ku nyak tɔc. Ku cït kë bä lɔ ku yan dhal, man ë ku jɔ bɛ bɛ̈n yök. Ɛn ka wën cän lɔ lɛ̈k yïn, ɛn cï piɔ̈u miɛt, ɛn cä ŋic guɔ̈p bishop la. La tɔ̈ kï wën kï röt thɛl cä yïn ë cä ŋic. Kënë pan ë nyan la lɛ̈k yïn ë wok ku ë pan. Acïn dït bä luel apɛi, we cä leec. Amen. Ɛn ë cɔl Billy Ruto Deng Nawe, acï thiaak ë mony Nuɛɛr, cɔl Michael Chenje, ë Minister Interior wään, wä jam ba Minister of Land, ɛn ë nyan wun Biöt. Yeah. Thank you. Wala na. Ye tɔ̈ rɔt wek, agiɛl ba jam thoŋ Jiëëŋ. So, ye tɔ̈ rɔt, thoŋdan wën thɛɛr, cï wën thɛɛr yen jɔt baai. Yen man, ŋac ɛn, yen ë man ë cuk tëde ka. Ka bä ye Nhialic yen bï yɛn, ke kööl kënë. Ke ye paan ë nyandï ku la mïthkï. Ye rɛ̈ɛ̈r në kedhie. Kööl kënë cän yök bɛ̈n, ba yök bɛ̈n, yök birthday de, ka gɔc piɔ̈u miɛt. Ye tɔ̈ rɔt ba, ka luel la mi jök, agiɛl la bï jɔ tɔ̈ athiɛɛi dït Nhialic cï. Cït bï cök ke kööl kënë cïn bɛ̈n, buk piny bɛ̈n ram wo ye. Ayök ka gɔc kedhie apɛi. Ayen mi jök, abï juak ë run bï kek Madiŋ ë bï. Run ka bï ya bɛ̈n kɔc col, acïn nɔm bï ya bɛ̈n yen. Ke ruɔm ënë ku tɛ̈k yen wïc piɔ̈u bɛ miɛt mi jök ë kööl kënë cï nɔn kɛ̈c kɔc në. Ku tɛ̈k yen mi jök bï cök bɛ dɛɛr raan. Yen ka yök ë cïn dït bï kɔc lɔ. Piny bï cuɔl. Ajam thiin yen ka gɔ̈k ba kɔc tïŋ. Kan raan cɔl man Bol Arut. Ku many luaak. Many luaak raan kuc. Yen raan cɔl la rop ke kuëëth ka ke wën mɛl ën ke bï jur na wa ku pan malë. Ye tɔ̈ ka, atɔ̈ tɔ̈ ka. Aman ka raan min jam ke yen kuëëth ë raan wën thɛɛr baai. Man an ko wan ya ka tuany tɔ̈ ya yen ka wan. Ya ben dhar nyan ka ka youth ti. Wan kënë ke tɔ̈ ɣan dɛ̈. Ayök ɛn ɛn ënë. Man wan an jam bɛ̈n wan ku ba mïth bɛ̈n tïŋ gup. Kuɔl kënë acï tɔ̈ cï ke yök tïŋ gup adï. Cï ke dït miɛt jɔ bɛ̈n. Aman ɛn lɔŋ wën thɛɛr jɔ cït wën thɛɛr paan ë Jiëëŋ ka ɣɛn acï jɔ looi. Ee, yen cuk leec apɛi kuɔk ë mi jɔk, mama man Bol Arun Dut. Ë wël kuɔn cï bɛ juɛ̈u wok. Yen ka yen wok bï la gidam. Raan bɛ̈n man thiin, ke bɛ̈ny paan Aruu. Ke cɔl man mi jɔk. Të tɔ̈u wën tënë, kën bɛ̈n. Bishop aca muɔ̈th, janya, rɛ̈t apɛi kë. Biliu, aca ke muɔ̈th ë Nhialic. Ya diäk paru tɔ̈u, aca ke muɔ̈th aya. Ariɛn, anɔŋ kï mi jɔk. Tëde ŋot kɔc piny, ënë riɛl bï ka. Yeah, ane man mi jɔk, ye kërac yök. Ane tiŋ wun Biök, ku ane nyan wun Biök. Ane nyan pa Juɔŋ, ku ane tiŋ pa Cäk. Ane kërac. Nyan kääc an tënë, an kääc nyan ë diäk paru, tɔ̈ Nairobi tënë. Ku ai ba madic, ba ke madic, keke diäk. An kääc ka ye bɛ̈ny, ku an kääc Acol ë nyan ënë. Pan ë dɛ̈ ŋɛ̈ɛ̈r, ë nyan ënë ŋɛ̈ɛ̈r. An kääc kï ë nyan ënë aya, ë paan ë nyan kääc. Kënë diäk, an ë man mi jök ku raan lɔ birthday de köölë, an ë mi jök. So, ka dït kë ke diäk ayök ka thek yic apɛi. Cïn kë dït bï kueen, an cï piɔ̈u miɛt, ku këde miɛt piɔ̈u. Birthday ɣɔn ë ye ku looi këde ɣɛn akuɛɛr. Lakin na yï bɛ lu thaka man, ka ya mat kɔc ëbɛ̈n. Ë nyuɔɔth ë töŋ këthiin ku kɔc cïk la gidam bï kɔc cïk lu thawar. Kɔc cïk bɛ tɔ̈ bï ɣɔn ë. Yɛn acï bï ku riɔ̈ɔ̈c kë ye paan nyan kääc ka ba rëër ë ɣok bɛ̈ɛ̈c ëtënë. Ɣok bɛ̈ɛ̈c ku ye kuat. Acïn wun ë kuat, acïn wun ë kuat, acïn wun ë kuat, ye kuat röt tɔ̈ Nairobi. Ayï thuk, acie ŋic thok man tɔ̈ ɣööt ënë, kɔc ë ŋɛ̈ɛ̈c ajuëc cï ɣööt ënë. Lakin wär ŋö, piny acï bɛ̈n bei, akɔc cï guɔ̈p ë riɔ̈ɔ̈c ka ɣok cï ku rɛ̈ɛ̈c cï tïŋ ku man nïïm. Man ŋö cäk mama de tïŋ, ë man nɔm dɛ̈ɛ̈k ënë. Lakin ë wɛ̈t tɔ̈ kɔc Medina kɔ̈k, ku pïïth ë wïc bɛ geeric. So nyuɔɔth dhok loi tök, ku wek jɔ bɛ̈n ŋic të cïn piɔ̈u miɛt kë ye mony nyak ku gɛn bï dhiam dï cam, ënë en ŋic raan wään ë ye Dubai tɛ̈n. Lakin të cïn en kë cït ŋic ɣöt looi, kɔc ë kë rëër tök, ku acïn atek thok. En acï piɔ̈u miɛt, acïn kë dït bï kueen, miɛt piɔ̈u, ku abï Nhialic juak run juëc, bï dhiɔp, ku bï piny wut, ku bï nɔm dɛ mïth ke mïthken. En akë lëu ba lɛ̈k yen, acïn kë dït en ba juak thïn. Ɣɛn abï kɔc tɛ̈n, ma kuany piɔ̈u miɛt. Bɛ bɔ̈, raan bɛ̈n mɛn thiin, ë raan kuɔk. So, yen abï bɛ̈n bɛ̈ny pan abuk tök, ke raan cɔl Jumuiya. So, yen Jumuiya, thiɔ̈k yen tɛ̈n yïn cuk look. Okay. Ai, yen ai, bï ka ca bɔ̈ tïŋ ai, an bɔ̈ looi, bï bï piny ai cuɔl, ai kɔc muɔ̈th. So yen rok bï lɔ thol agïnam, yen kɔc kɔ̈k. Yen kɔc cuk gɔ̈t në lecture pɛi. So yen ë wën cï piny cuɔl. Taban wok bï lɔ gïdam raan dɛ̈t. Raan bɛ̈n mɛn thiin, ke raan baai, ye këraŋ looi paande, ku pɔl kënë. Yen kë cak guɔ tïŋ yen cɔl man Nyaria, ku na cɔl ke. So yen ënë bɛ̈n. Lɛ̈k Nhialic. Ayök an kë bä kɔn lueel, malec, cɔk gäu piny cï cuɔl. Ai, ku taban, alëu bï kɔc yen deet ë ya. Piny ë mec, kam ë mec, cï man kɔc Kasarani, kɔc Kimbo. Ku ke weekdays, mïth tɔ̈ ke thukul yiic. So, yen ë problem man acï ke juëc gäu piny cï cuɔl. Aca nhiaar, ku këraŋ gɔl piny cï cuɔl, ë kërac apɛi. Yani, acï sura dïk nyuɔɔth. Ë cï kɔc raan de baai kë ye careless wala kida. Lakin, ë malec du, acï lɛ̈k raan de cuɔl de suppose bï looi weekend. Ago kɔc bï bɛ̈n bedri, bɛ̈n bedri. Wala birthday meth acï kɔc ɣer lɔ bï nɔm waar. Because ë wan aköl lip an ë looi, lakin acïn anɛn geer, cï rɔt bɛ̈n a looi. Aköl acï lip bɛ pak. Ku yɛn acol kë bä lueel, ë miɛt ago bï rɔt apɛi bä lueel. Because ka yök wën yen adhil wën looi bless. Kan ŋɛc looi bless, wada cuk tit tit ëbën. Bishop Baba Rakek, Bishop Dina Mayar, cuk tit mec apɛi. Abï bɛ̈n, abï pak, abï bɛ̈n, ale pak. Ajïlɔ, kuan adol ko bɔ̈ne, ke tit ku tit ëmɔ, acï cuk. Ai la Juba, oke kabar bɛla, raan acï bɔ̈, raan aŋoot rɛy, raan aŋoot rɛy. Alok jäl. Lakin ka yök paan ëma. Nhialic paan nhial acie bäp raan. Ku duɔ̈ny ŋɔ̈ɔ̈th yïn piɔ̈u, ee yiëk yïn. Ɣɔn jïlɔ ɣa lɔ rɔt, yani, ee ke cuk ŋɔ̈ɔ̈th piɔ̈n abïn buk baba da buk loor, ku lui ku welcome dït abɔ̈. Cï man ɣɔn luk e looi, a lɔ rɔt ku cï bɛ̈n ɛn. Lakin kaman, ayök en baba Kiir Mayar, ayök anhiar raan ëbën. Cak tïŋ. Kan gɛ̈r raan nhiar, nhiar raan ëbën. Ayï jäl Nairobi, ayï jäl Eldoret, luk bï ɣɛl ba cɔl paan ye köölë, ayï bï ye bï pɛi. Ku raan cï Nhialic gam, Nhialic cïn anɔŋ nyïn piɔ̈u. Duɔ̈n cï nhiaar, duɔ̈n cï nhiaar ye raan, ku läŋ tëde Nhialic duɔ̈n luɔi yïn. Ku yen baba cï Nhialic nhiaar tëmec, ka ŋic raan ëbën. Ka raan lueel ya, ye rɔn cä rɔn cuk bɛ rɔn tän already kë kɔ̈k. An cï bɛ̈n Nairobi, Kua yï döŋ lɔŋdɛn ciɛth ë luel ka ŋɛn Nhialic. Lakin ëkööl ë wok biɔt cök, ka yï tik apɛi cï looi ëkööl. Go cï röök wään, taban cï raan la kanitha, man bï raan bäk piŋ ëkööl, cï raan dap kanitha. Ka lɛ̈k ɛn wään thëëk ye yïn ënë alɛn akuɔc nɔn ë jɔŋ atɔ̈k yɛn, yen pɛn ë luɛɛl. Lakin wään cän ɛn piŋ, yïn cï bɛ̈n Nairobi, ayï rɔ̈ɔ̈k yom laat. Wallahi, cak bɛ yïn ë jɔŋ ëköölë. Cak ɛn duɔ̈p piny, ɛn duɔ̈p piny musmer kedi, acä gam. Ala luɛɛk. An cï bɛ̈n la luɛɛk adï. Lok rööku, ku pɔ̈kku. Ku dɔk rɔt bei. Në wään ku gɛl yen abï jäl yom aya. Abï kɔn gɔc abï jäl Monday. Gɔl nɛn diɛ mɔmɔ. Cï yök cɔn nïn. Ëkööl mɛnh bï bɛ̈n bï döt. Nhialic ë löŋ de cï gam paan ëma. Wään piɛŋ an en gɛl, ca lɛ̈k kɔc kanitha ku gɛi, alë miäk ka, kärɛŋ, Wednesday ka de lɔŋ de kɔc kanitha. Wala cïn mushkila, wallahi cak bɛ gɛk ka löŋ bï yom Khamis thani, aloi puc. Lakin ëkööl acï rɔt tïŋ, ka cä thiɛɛr Nhialic cï baai paandiɛ̈ ëkööl aa yök wek yic, an cï, acä bï lueel, ku an cï ŋäth bï lueel an piɔ̈u, lakin because ŋäth nɛn yen atɔ̈ piɔ̈u, ade piɔ̈u Nhialic. Ku këde looi ëbɛ̈n, ku këde kueen ëbɛ̈n Nhialic piŋ. Ka yök riäk run ëbɛ̈n, mony pan ëbɛ̈n bei ënë, kë dïk abäk piŋ. Kan lueel kë dïk abäk piŋ, because mɛn cäk tïŋ man adun ke dhetem. Ade cök mïth, je kɔc ben kaam de dhiëth yic. Taban ke my secret ku aluɛɛl, because cïn ben Nhialic nɔm, e lɛ̈k raan. Ago Nhialic lueel forgive, ke den kërɛɛc ye wuɔ̈c, ago päl yïn. Mony pan cä lueel bï lem dia cie bɛ̈n. Cäk tïŋ, mony pan ke bɛ̈n. Lakin cï Nhialic en lueel, ke bï lɛ̈k ëköölë, ke ku dɛ miɛt piɔ̈u. Acie ɣɔɔc wëu ka cie loi riɛl. So, ɣɛn gɛn en acïn ŋö, an de ŋäth, an cï bäk, ku an cï yïdï. Ɣɛn kɔc ke paan acol thiëc, ai, acol mony jɔt ënou, ku mïth ku këdï, acol mony jɔt ënou, ku mïth këdï. Ku alel week, acie mïth ke ke mɛ̈ɛ̈n. Të pïïr raan, wën wei. Ku ade ka ren kɔn thok rou diäk wala ŋuan cïn Nhialic yiëk yïn, lec ëtɛ̈ɛ̈n, adï bï kia pɛi Nhialic nɔm. Të pïïr kek, ku dïtkï, ku muk ka ku ahsan tarbiya. Ke Nhialic paan nhial ëtɛ̈ɛ̈n, ë dhök shukran du, because acïn yiëk adiɛɛr. Taban meth, ë mɛn nya, ë mɛn moc, yïn Nhialic ke yiëk yïn, ë adiɛɛr du ëbɛ̈n. Acie guic lɔ yen ŋan dhith. Ŋan dhith nyan tök, ŋan dhith dhɔl ke tëlë, ku duet akou. Yak Nhialic zatu. Ke zalim na ka lë dhulum Nhialic zatu. Acan yiëk, acan yiëk mïth cak wïc. La, la. Taban meth yïn Nhialic yiëk yïn, ka adiɛɛr du yïn raan. Man jat dhiëth ke duet ke rou. Tueŋ. An kï lu complain. Wala le Nhialic ŋic an yiëk duet le. Cä bɛ̈n bäk, wun de bɛ̈n bɛ̈n ɣɔn ciëën. Wän cän cä rëëc ka cïn piɔ̈u kë lueel, ë? An cï dhɔl ë bɛ̈n dhiëth. Taban kan jam zeda, jam dak cïn my family, family da o ke duet ëbɛ̈n. Maana. Wän bɛ dhiëth duet ke rou, wala Nhialic de ŋö mana. Ba ma cop cök wala. Yïn acol ë duet ni ŋuɔl wei yïn thok. Lël ŋuɔl wei. Acï le bï rɔ looi. Ën ka, ë guic Nhialic dï. Ye ŋö, ye ŋö cï be, cï ma cï tuan lueel ëtɛ̈ɛ̈n, Nhialic dï ye ŋö? Cä mïth kë bɛ dɔm cin wala kënë ka? Ayök taban yïn raan, të cïn bäp, bï nïn kërac yök. Lakin ŋɛ̈th në piɔ̈u, ke këdï ku ke yök. Okay, number two, yen mony can thiaak, ë raan lɛc apɛi ku bɛ lec, ku bɛ lec. Because röör cï rik kuɔl mi jak, arëët yïn ke yök paan aröör pan jiɛm. Kan ë lueel ya, ɣɔn thiɛɛk anɛn, ë kuɔl bï kuec anɛn. Kɛkɛ. Lakin ka la röör lueel kaam ë cï tɛ̈n, acie luui ke. Because ke mony cï ber ku bei ber. Yuɔp anɛn thɛi bï akuɔl ɛn. Adï ke dhal ɛn wɛ̈ɛ̈r ke yɔn kuny. Kuɔl ma yen lë ke ma kuny. Rem ma de kulu ɣɔn ë duet panda. Acïn kë ban pel. Bak dɔm, shukran ba cï bɛ̈n. Taban kë dhiau wan acï, abï raan luel ke, yan adï ke dhiau, lakin ke miɛt piɔ̈u. Bï wek lony raan, ë piɔ̈u miɛt piɔ̈u. Yïn makeup riak. Abï mony ku tïŋ arac, lec mony. Ë jal rot cath manë. Acïn wan mat ajuɔ̈k, by the way. Ku yïn wan mat. Mïth cä dek dhal kek, aliu. Ku yïn ënë, mïth cä dhal kek, dek dhal kek, aliu. Yen ë kuɔl mi jam thɔŋ paan ma. Ɣɔn nyan dï rɔn cien nyop. Ë cï thou already. Lakin Nhialic acï gämde, acï gam nin, acï gam pɛ̈i ke cɔŋ kanitha. Acï Nhialic bɛ̈n aluɔk kam nɛn cïn kok thïn. Bï lec bɛ̈n la nhial apɛi. Dït mïth bɛ̈n nhial kë dït kan piŋ. Kë cït 400 and something. Jan piŋ. Tɔ̈k dhuɔ̈r, kan dhuɔ̈r le. Acï raan ŋa̱th bï an kony. Alël ku wëu ke. Ŋam ke jɔ luɔi clear. Acï raan lëu ban kony kam në family. Lakin ya hun Nhialic. Acï bɛ̈n duɔ̈p bɛ̈n ku lueel abäk baai. Wala Nhialic në pan nhial, shukran. Hadiya cï yiëk raan arou, ë gam raan atök. So, kɔn mi jak ke kuny Nhialic ɛn ka hadiya dï. Ka ba dɔm cin kï ke rou. Panda buk cieŋ, cï man dai wek. Taban yï raan, këde luel kɔc nïm, e luel go raan tëtɛ̈n go piŋ. Acï nɔn ban karaki bäk bɛ̈n luel kɔc la, no. Bï kɔc kuɔ bï ke piŋ wala raan dïn tɔ̈ bï piŋ. Because nyin tɔ̈ thïn man thïn aŋic raan bɛ̈n bï tha tiwa ŋic. E tiwa dï kën tha cïn jam. E tiwa nam de. Ka ŋic bï ok thïn. Tɔ̈ ku dï aŋic. Cï man rëër baai tɛ̈n, ma tɛ̈n man thïn acïn nam raan de. Arɛ̈ɛ̈r tɔ̈ kun den tɔ̈. Yï däŋ le thok kɔc nɔn bï tɔ̈u në caŋ ŋic dhɔ̈l. Because cï raan gɛc ben tɔ̈u. Ma yen acïn ŋö, an bï jam de bï thök këdäŋ, ku diäk lec kɔc bɛ̈n ëköölë. Acïn rɛc ba lueel. Malec, de rɛc ca lueel thïn, ke kuɛny kë bic ke kërac. Ku nek dï ke mat thïn, mat ke thïn ke kë dïk. Yen shukran. Baba kit me yath däŋ nɔm alɛɛc de. Ayok ë raan nhiaar, ka kɛn wei de ka ke luɔi thïn, anhiaar pɛi, ë kan cɔl rɔm yen ëkööl ba cɔl paan. Wek ku ba jam de thök, wek bäk lec. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Dɛn kï an cɔl, an cɔl Acol Kueeth, Kuny Mec Luaak. Dɛn kï kanitha an cɔl Margaret. Wa ke cɔl Gabriel. Wa nam, dɛn kën ba cɔl Kueeth, dɛn kanitha cɔl Gabriel. Mony pandi e cɔl Kuɔl Mijak. Dɛn kën ba, dɛn kanitha cɔl David. David Kuɔl Mijak. An cɔl Manyarɛn Kuɔl Mijak. Jam de bï thök tɛ̈n ka cïn rɛc ba lueel. Shukran lekum. Malec ku time ca la mec kɔ̈u. Ca bɛ̈n jɔt ku raan ë yiëk dhaman thiin ë ɣöt cï piny cuɔl. Taban ë tɔ̈ ɛn piɔ̈u ba bɛ̈n baai ba lɛ̈k wek. Ayen malec dun, ku shukran lekum. Piɔ̈u, ku ke wël ke dhiën piɔ̈u, ɛn ka, aca bɔ̈ tïŋ wun thɛɛr dhiën cïn dhiau kɔc nïïm. An taban ke kake ke luɔi highlight, kake ke tak yic. Ɛn ka, so yen, ku bɛ̈n thok jam na man thiin, before ka jɛn Bishop go cɔl acan bï Bible bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r yök. Taban yen, kë bï tɔ̈u lɔ̈ŋ yic baden, en ka cak piŋ lɔ̈ŋ wun thɛɛr të man nyar yak. Taban yen raan dhäk pande, wën ka cak tïŋ, wën cɔl mi jök, ade nɔm run ke dhetem. Lakin acan wën meth tɔ̈ këde run, bï lɔ run ke dhetem, kë cïn cök mïth kɔ̈k, ke the puɔth bï cök dɛn mïth kɔ̈k. Taban yen kake cï Nhialic ke juɔp ë looi tɛ̈ɛ̈n, acï ke bï juɔp lueel tɛ̈ɛ̈n. Yen ke wïc ba thɔ̈n kɔc cï bɛ̈n ëkööl, ku ja bishop da, ke nɔn bäk en man lɔ̈ŋ yic. Taban ago bɛ thiëëc, ago dɛ mɛnh bï bɛ̈n ë cök, ke dhiɔp birthday de bɛ looi. Run dɛ̈ bɛ bɛ. Bɛ raan pande bɛ. Raan bɛ. Yen, kënë ke bï mat lɔ̈ŋ yic ka. Ku yen acïn kë dït ba kuɔc lueel ëlë no. Ayök piny ë cuɔl. Ku kɔc abïk la lɔ̈ŋ bei. Yen ke bï bɛ̈n man ke kërɛŋ ë dhaman kënë. Ke ë dhaman ë Bible. Ke bishop en ba luɔi welcome. Ago bɛ kërɛŋ. Wɛ̈ɛ̈r yic Bible, jɔk bɛ lɔ gidam. Yen bishop. Ke man athɛɛi, kënë nyan awundu Margaret. Acol Gabriel Kuɔl Mayɔɔk bɛ̈n, rin ka wundu mi jɔk, man cï yen ɣok, cï wun ke ya dhetem. Yïn cuk leec në miɔ̈c yïn ɣok nhial. Liep yïthkuɔ, ku liepkuɔ Kërtho Bɛ̈nydït. Amin. Ee, yen athiɛɛny Nhialic pïïr. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ke mamada bï yök cuk muɔ̈ɔ̈th. Ala buk yïn cɔl honorable, yani raan pandu, raan Junub. Ke mama Juma cuk muɔ̈ɔ̈th. Man ë bɛ̈ny, ya, de pan Aruu tɔ̈ në wëni, ku ma nyïïr aka cï piɛth dhiɛ. Ke man Nyariak, man ë mama Margaret, cuk muɔ̈ɔ̈th aya. Ya thii, ku wɛ̈t thii. Ku ca ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ayök ke piɛth. Në ye köölë, buk bɛ kɔ̈ɔ̈c paan nyan kai Margaret, ke paan wän mäth David. An cï piɔ̈u miɛt, ba kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, në kööl cït ëköölë. Margaret ke kɔc cïn ya looi Eldoret, awään jiël kek, Yï Teresa Nyibol, acï lueel ku bï Eldoret bɛ lɔ̈k dik dï, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku bï Eldoret bɛ lɔ̈k dik dï. En ka. Ke yen wän thëi bï, guɔ ŋic ke Nairobi, ayen ke yan piɔ̈u dak aya ke, aka piŋ acïk bɛ la nyuc Nairobi cän ɣet. Ke Nairobi adäk. Lakin acï yök acï Nairobi mec. Cï man lok jal Limuru ku wan maath bï nu ya, ku buk ɣet tënë. Margaret, yïn ca leec apɛi. Ŋö yen? Apiɛth bï kɔc röt aa leec. Ë ke pïr cï Nhialic cï cïn kɔc mat. Apiɛth bï kɔc bïk röt aa leec. Ku kɔc juëc kuɔ man ɣo ŋot kɔ këc pec thakafa. Jɔk röt leec ë kaam dï moc ke tik. Aŋot kërë dï. Lakin kul ma bɔk röt leec, kënë athiɛɛi ke nyuɔɔth. Ku yïn ë ɣäk de ŋɛk ke yiën, yïn ë ŋɛk ke yiën yicde në biäkdu. Të kënë wään ë cïn nɔn liu en, lakin ke cuk mat ke riɔ̈ɔ̈c de guɔ̈p. Ke riɔ̈ɔ̈c de guɔ̈p en ye dït. Aka lëu raan mɛn bï ka thak ma tiɛŋ, ï caa, ka ca moc de lec kɔc nïm ye kërɛɛc yï dït. Ye lɔ ye kërɛɛc kuïn ë raan cök paandu piny. Ai, yïn cï bï bɛ jɔt enɔm ku bï yïn agam mony pɛi, thok ke la bï yïn e lec. Lan ke bun pïïrdu ka. Ya col cï lec jaŋ le kuc cï raan wun lec. Raan cïn baai, pa jër lek, paan cït kënë. Ku ke paan en col rial ke lɔ luɔi. Ke tap ku duël mïthku, pa cïn dhiëth mïth mɔ̈ jiɛn pɛn nɔ lec yïn. Ee kënë, awo ke köölë, ke cok röt ë lec, ke yen, ke ka piɛth buk röt aa lec. Në wɛ̈t ë Bible, ke buŋ de diɛt ke David, dit 127. Psalm 127. Psalm 127, en a jiɛɛm en ye köölë. Laboring and prospering with the Lord. Unless the Lord builds the house, they labor in vain for who build it. Unless the Lord guides the city, the watchman stays awake in vain. It is vain for you to rise up early, to sit up late, to eat the bread of sorrows, for so he gives his beloved sleep. Behold, children are heritage from the Lord. The fruit of the womb is a reward. Like arrows in the hand of a warrior, so are the children of one's youth. Happy is the man who has his quiver full of them. They shall not be ashamed, but shall speak with their enemies in the gate. Kënë wɛ̈t Bɛ̈nydït. Ke lueel Bible ënë, ajam në ke cɔl mïth. Cï Nhialic ke yiën wook. Ku gabla këc en jam në biäk de mïth, acï jam ke cɔl baai. Yïn nya, yïn ë dït paandun, ku yïn mɛnh moc yïn ë dït paandun, ku jɔkë röt tïŋ. Nɔn ë wek tïŋ röt, nɔn ni yï nyuɔ̈th, ku jɔ yen raan tueŋ abï thiaak. Ke yen ëtɛ̈ɛ̈n wek ë baai kakë bɛ̈n, ku jɔkë cak cï man thɛɛr cï man Nyariäk cïn en lueel. Yen ke nyuɔ̈th, akuc Kuɔl, ku ka kuc Kuɔl. Lakin acï gam kië mɛnhde baai, ë lueel ke paan ɣɔn akë gɔl acïn naamde. Yan acïn nɔm dhuëëŋde, acïn nɔm thiɛkde yicde. Ëlë bï baai bï gɔl në Nhialic. Të cï baai gɔl ë Nhialic, ke lueel ken en aa paande naamde, ken en aa paan piɛth. Ku të cï baai gɔl kë cie Nhialic, ke paan acïn kë cuk looi. Alueel në cie Nhialic, en ee baai tiit. Mathalan, acï thɔ̈ŋ Medina, the city, në cie Nhialic, en ee baai tiit. Ke yen aŋicku bï lel ɣok ë nïn. Lakin kɔc ke amnia kek ruuc cath, kek tiit baai. Mathalan, acï thɔ̈ŋ fi atraf bita Medina. Ade ya asakir Medina en tiit fi atraf de, bara min kɔc tɔ̈ thïn. Ago nïn de adu bɔ̈ bï lel, ma ya jimat beled. Acï lueel en askari tiit baai, ee ŋan ee yen tiit, ee raan man de baai tiit. Raan ee yen tiit ke Nhialic. Në ŋö en askari zat alëu bï nïn, ku bɔ̈ hadu, bï ku kuel de Medina, ku bï ku riɛk baai. Ku hadu yen anïn. Awu yen hadu zatu go, I mean, awu en askari tiit baai go moc nɔm. Ke tɛ̈n kalas ke baai cï dɔm. So ŋan ee yen tiit, të tiit yïn kɔc, ke ŋan tiit yïn, ke Nhialic yen tiit yïn. Ee kënë ke cï Bible ke cï lɛ̈k wook. So yen alueel aya, në cie Nhialic yen ɣok yen pial, ku aköl kɔ̈k wok ë tɔ̈c ku cï gääu, lan ɣok lui, ke lueel ka cïn nɔm naamde, acïn nɔm yicde. Cök de diäk en acïn jɔ jam në ke cɔl mïth. Acï lueel mïth ke miɔ̈c de Nhialic. Acï wɛ̈t mïth apɛi cï lueel, "The fruit of your womb is a reward." Yani, samra de yänydu, awu këduɔn cï luɔk de yänydu, yen ke miɔ̈c cï Nhialic yïn miɔ̈c. Këduɔn cï luɔk de yänydu, ke miɔ̈c cï Nhialic cen yïn miɔ̈c. Të cäk baai ke, acäk ke ŋic bäk dɛ mïth kadï. Acäk ke ŋic ye wɛ̈ɛ̈r rou ënë Nhialic ënë wek miɔ̈c. Lakin wek ke baai mat ke wek ŋäth Nhialic, nɔn adï ye Nhialic abï wek miɔ̈c. Ku na cï Nhialic wek miɔɔc, ke yen adiɛɛr kënë aye ŋic looi apiɛth. Ku bï Nhialic bï leec. Bï Nhialic bï leec në kë cïn yï miɔɔc. Aköl kɔ̈k kɔ̈k cï Bɛ̈nydït acuk ke leec. Aköl kɔ̈k kɔ̈k cï röt leec. Ku yen ka ke thoŋ de Arab en e lueel, "Man la yashkur nas, la yashkur Allah." Yani raan cï kɔc leec dhatu, mana cï Nhialic leec. Të cï kɔc leec, yïn cï Nhialic leec. Can yen ke piɛth ë kɔc luɔ̈i yïn, ke Nhialic yen ë lɔ kɔc ke piɔ̈ɔ̈th, ku en ke yen pial ë guɔ̈p, ku en ke yen, ke yen ke yïn kony. Mïth ë cï Nhialic ke yïn ɣok cï man mïth ɣok piɔ̈ɔ̈th në mɛnhda, në jök në ye köölë. Bï Nhialic bï yen pial ë guɔ̈p, ku bï ya raan ë kööl ciëën. Yen athiɛɛi cï Nhialic cï yen yïn, yen athiɛɛi abï ŋic muk apiɛth, ku yen athiɛɛi abï Nhialic leec. Abï lueel Nhialicdï, yïn ca leec. Tiŋ ë cɔl Hanna, man Samuel, ku en ke nebi al-awal bita Israel, nebi tueŋ de Israel. Yen Hanna ke de tiŋ muɔcde, ku yen Hanna ke këcde, ke cï cieŋ ke cïn meth. Ku yen tiŋ muɔcde ade na mïth juëc. Ke yen marat diäk kë röt luɔi kau, diäk kë röt luɔi Hagara. Yï tiŋ de mïth, ke tiŋ cïn mïth. Ke yen Hanna acï piɔ̈u bɛ̈n a dhiau arëët, ku yen anhiɛɛr monyde. Yani, kek lɔ luaŋ në Nhialic, kek lɔ miɔ̈cden gam ë thanawi. Të cï kek lɔ ku de ka cï kek nɔ̈k, ke Baibol lueel ëlë, monyde ke lɔ bɛ̈n kekë rïŋ, ke tiŋde na mïth, ke miɔc rïŋ thiin akäŋ. Ku ke Hanna, man caŋ caŋ nɔm cïn mïth, ke miɔc rïŋ dït agɔk. Nïŋ lë Hanna ke ŋot ke dhiau piɔ̈u, ke monyde jɔ lueel ëlë, Hanna ye ŋö? Yɛn, ca yï thiɛk awär mïth kadhetem thödu. Kë cï Hanna bɛ̈n looi, ɣɔn acï bɛ̈n atëde luaŋ de Nhialic. Ku le ku gun nɔm piny ku dhiau ke läŋ. Ku yen abun atɔ̈ lɔ thok. Go abun go lueel, yak Hanna, jälkï an, ka cï wiɛt mɔ̈u, ku jɔ kɔc bɛ̈n aŋɛnë. Go lueel, awun ë Bɛ̈nydït, an cie raan cï wiɛɛr. An ee raan läŋ, ku yɛn dhiau bï Nhialic bï yɛn miɔɔc, thiɛɛi Nhialic pïïr. Bï Nhialic bï yɛn miɔɔc. Go lueel, kï lɔ ku wɛ̈t wɔ bï Nhialic abï piŋ. Ku jël lɛ̈k Nhialic, Nhialic, të miɔɔc yïn ɛn, ë meth, ee lueel ke mɛn abä yiɛ̈n yïn. Ca tïŋ, Hanna cï Nhialic miɔɔc, ee kë cï Nhialic guɔ miɔɔc yen. Mana ke ke cɔl promise and word. Nhialic të miɔɔc yïn ɛn, ke yen mɛn abä yiɛ̈n yïn. Ku jël apaande, le ku yök wënde. Ku jël nuɔn, ke jël këde, jël dhiëëth, ku jël thuɛɛt adïk run kɛn kaarou, ajiɛn thiën puɔ̈l, ku jël kɔc lupɔ diëkde, ku thɛn luɛɛk tawal, ke thɛn ë kanitha. Na ɣɔn Samuel anïn, Nhialic ajɔ bɛ̈n cööt. Samuel, go Samuel go gam, ku le tëde abun ë cɔl abun ë cɔɔl. Ye lueel, ye lueel dï, baba go lueel, ye la tɔ̈c yïn ë ka cɔɔl. Go bɛ cööt tääni, go röl bɛ cööt. Go röl bɛ jɔt ku bɛ bɛ̈n tëde abun, go abun alueel la tɔ̈c yïn ë ka cɔɔl. Go bɛ bɛ̈n ë këde diäk. Na wën, ye bɛ̈n tëde abun ë këde diäk, go bɛ̈n abun nɔm. Ëmɛn ë, ade raan ë yen cɔɔl. Ku raan ë yen cɔɔl acie raan kueer ke Nhialic. Acï bɛ̈n lueel të ben cööt ëlë, ke ke lueel Bɛ̈nydït jam yïn piɛth. Röl acï bɛ̈n cööt tääni, go lueel Bɛ̈nydït jam yïn piɛth. Mana yen, en kën cɔl Samuel, ee kë cï Nhialic cï cɔɔl. Yen acï Nhialic, acï bɛ̈n looi ke raan thiëk piny de Israel. Yen muluk bita Israel, ku tɛ̈u yen acan bï ya melek, yen ë tɔc nɔm ë miök. Ke Samuel en ke melek tueŋ, en ke tɔc melek Shaul, en ke tɔc yenɔm, ku en be melek Dawud en ben tɔc nɔm. Kë lueel cök ëtɛ̈ɛ̈n, ke na de ka cï Nhialic ke yiën wok, yuku kek yiën Nhialic. Yuku kek yiën Nhialic. Cï man ë nyan thiin da col ɣɔn nyop en, an cï piɔ̈u dhiau arëët acan yen, alɔŋ nyop acök, ade thek bal ë can bɛ̈n, I don't know, nɔn ë 2017. Yen, ë caŋ Sunday school, ku wat Sunday school nɔm. En ka. So yen acï piɔ̈u bɛ̈n miɛt yen arëët. Lakin en ka adiɛɛk ka, bï meth bï ya tïŋ kë loi luɔi de Nhialic. Acan yen aköl kɔ̈k aya, të dhiëëth ɣok keek, ku cï ke kɔc thalayin fil majtama, ke ka cïn kë cuk looi. Because acie mujarad raan, lakin raan kun insan al hakiki. Insan be kë ye looi, be pïïrde, bï ya riɔ̈ɔ̈c Nhialic. Ku kënë ke doot akɔc ye umat. Be dhar kɔc wär kenë mïth, ajɔku gɔŋ yic, kɔc mär kenë mïth, wär kenë mïth amec kï. Na mec wär kenë mïth cie kënë, ke mïth ke ladhim buk kek bäny Nhialic yic. Ku buk Nhialic buk ya leec në kë cïn ke yiën ɣok, bïk ya kɔc ke kööl ciëën, acuk bɛ dït. Ku bïk ɣok bɛ muk, ku bïk Nhialic bïk luɔ̈i. Ëköölë, meth ade ka juëc wïc keek. Meth awël akɔɔr tarbiya misiɛ̈ ye apiɛth, bï ŋic bä ye Nhialic adïk, kë ye mɛnh ë riɔ̈ɔ̈c Nhialic. Ee tök. Këde rou, meth akɔɔr paan akim na cï juäi, të cï lui ë mat. Abï dhil kɔɔr wal. Këde diäk, meth abï dhil lɔ, abï dhil dɛ ɣön ë gäär. Këde man meth abï dhil a tïŋ, cï bï a cath ke kɔc rac. Meth abï dhil a wɛi, ago la kueer dïk. Wok de ke cɔl discipline, wok Africa. Acie buk meth buk bï abuk nɔ̈k, lakin adï kueer, wok ke baai nhial. Abuk ya kɔc ke kööl ciëën. Ee kënë, na cï Nhialic cï ke yiën wok kɔ̈k ë piɔ̈n miɛt, ku de ku hak buk Nhialic buk ya leec. Buk Nhialic buk ya dɔm nɔm, alɛɛc Nhialic yïn cuk leec në ka cä ke yiën wok. Ku yen ke cuk ke bɛ dɔm nɔm yïn. Margaret, paandu akɔɔr lɔ̈ŋ. Lɔ̈ŋ en cïn en lueel. Paandu yen akɔɔr lɔ̈ŋ. Cï man cï dɛ run, cï man jɔk ë lɔ run kadhetem. Man aka muk at least bï thok dɛ mïth karou. At least bï thok dɛ mïth karou. Ku yïn ee tuany man wan ke yïn cï ka kuɔn dhal yïn acä kek lueel. Ku cïn bɛ jam bï piɔ̈u lɔ yïn nyin. Mara taban ke tabir. Në ŋö yen ke cï Bible ë raan tuany, ë cï Yecu Kërtho cï raan tuany ka kïm kɔ̈k. Yïn kɔn Nhialic, ka bï Nhialic bï lɔ̈ŋ ku bï piŋ. Bï Nhialic bï nyin pial gɔp, cï man ë ŋɛc ke dït kaarou. Atik, yïn tuany, ku yïn aya, yïn cï bɛ dɛ dhaman bï mɛnhdu, kï cï bɛ luɔk cɔk. Anɛn kɔɔr ba pial, ku yïn kɔɔr ba dɛ raan. Cïn ë guiir tham, Nhialic mɛnhdu kï, mɛnh wään cä yiën ɛn, can waat, can ë looi. Nhialic zatu ke wok yï ke wok looi waat, aya kööl kɔ̈k. Ke bɛ̈n tïŋ, Nhialic yï cï jam bï aya këde kuën apiɛth yen akaman. Hemit bita ayat ban marat ke kuëë. Nhialic yï cï wɛ̈tdu lueel, Nhialic yï cï wɛ̈t, yïn ë Nhialic zatu ke täŋ nɔm waade. Cï lueel Nhialic ɛn yïn ba të thiëëc yïn ɛn, ku wɛ̈tdu ba ya, të thiëëc yïn ɛn, të thiëëc yïn ɛn, Nhialic cï lueel, të thiëëc yïn ɛn, apiɔ̈ndu bɛ̈n, yïn ba kony. Acï lɛ̈k wok ku First Chronicle. Awun lëk tueŋ de akööl, 7 cök 14. Të wël ë kɔc cï piɔ̈ɔ̈th, ku cɔl kë yɛn, ke yen cɔ̈tden abä piŋ, an bï rölden abä piŋ, ku paanden, tëden tuany, ke tuany abä jɔt paanden. Ke waat ë Nhialic ëkën. Man akööl ku të cɔl Nhialic, Nhialic ayuku täŋ nɔm wëlkɛn cï kek lueel. Alueel të cïn dɛ mïth, ke lueel ke yïn cï raan cï göŋde thiɔ̈ɔ̈ŋ yic në wïth. Wën ë Palath aŋic ku ade göök, ade ke cɔl göök ke thuɔth thïn, ku jɔ raan këde kede kɔ̈k. Ku amuk dhaŋde ë cin, tëden lɛn tïŋ wala aduden tïŋ, ke guɔ bäi biic, ke wïth guɔ bäi biic, ku tɛ̈ɛ̈u ë dhaŋ nɛn yic, ku moc. Ke lueel tëde yïn mïth, ke lueel yen, ë ke yïn cï raan cï göŋde thiɔ̈ɔ̈ŋ yic në wiɛth. Mïth aye, bara min talim, bara min wät Nhialic, bara min bɔ̈ ke luɔi lac, bara min tenmia, au tarbia, të cï ke dït. Mïth ke thiɛk dït, cï man yïn cɔl man Nyariääk ke thiɛk dït. Mana mïth aye ke thiɛk dït du. Mïth ke mal. Mïth aya kueer däŋ ke mal. Acan të cen dït, ee wëndu abï yïn muk. Ee nyandu abï yïn muk. Cï man ë thɛɛr yïn ë lueel ë, ade wun Nyariääk ka täŋ nɔm. Të can bï mama yïn lɛ, ke guɔ miɔc, mana yïn ë mal ë mama. Mana mïth aya ke mal. Ba ŋic kok Jiëëŋ wala kɔc cɔl wok ke thiëëk ɣɔ̈k de. Mïth aya ke fakur, yani, yïn ë nɔm lɛc. Tëde yïn meth, yïn ë nɔm lɛc. Meth aye, ke yïn mat we kɔc kɔ̈k. Cï man yïn Margaret, yïn cï mamadu, ku babadu, ku ala raandu bän, acï mat ke usra du yï Kuɔl Mijak. Ke yï wan ma Kuɔl. Mana yen, ke ka lak ke looi. Meth, ke rinku ke nyuɔɔth. Cï man aköl kɔ̈k yïn cï bɛ cɔl rinku, yïn go cɔl man Nyariääk. Ku köl wadäŋ kuc, ku be ke döŋ ë piny nɔm, abï bɛ lɔ̈k aa nyindu. Mana meth ke yïn. Meth means a lot. Tëde kɔc. Yen ka wek, ku be that lɔŋ wun wek diäär tɔ̈u raan, meselen, cï la paandu, ku yïn kï kɔn yök meth. Muɔc ke le yen adhil ë dɛ̈lde. Lakin yïn tik yïn ke nyin kuany apɛi. Lan akɔɔr bä dɛ raan, akɔɔr bä rɔt tïŋ kuen ka thiɛk de yï jɔku bɛ dha dɔk Jiëëŋ. Të cïn ja cɔl man ŋɛk, dhiënɔɔm, ke yïn ee thiɛk apɛi. So meth, ade ka juëc. Meth, të cïn en, të cïn cuɛl adhiëth paanë, yïn ë rɔt yök yïn cï ja tïŋ baai ëtɛ̈ɛ̈n. Lan akööl kɔ̈k kɔc col, yïn ee pïïr kï cït kï bï jäl alë nhial. Ke kawajat kek ade wïth acïn kë mïth wala dɛ kë mïth kuek cï kueen wan cä kueen kanitha yic. Në wëi yen, thiëëk aya cie mïth ku bɛ̈t, ade tam këde jam ka kɔ̈k. Lakin dɛ kɔc col, ya kööl kɔ̈k në cïn meth, ken thiëŋ ë kariääk. Lakin dɛ kɔc kɔ̈k ke piny nɔm lɛn cï piöc, acie kak looi bɛ̈n almuhim, ku kï Nhialic kek looi rɛ̈th. So dɛ kɔc col meth. Ke dignity du yïn tik. Në ŋö yen acïn wek thabiru baai ëtɛ̈ɛ̈n. Yïn cie bɛ pïïr kï bï bɛ jäl. Meth ke wek jɔ mat wek ë moc. Ke nyuɔɔth ke riɛmdu, ke riɛmdu ëmën, ke ramzi bita wehda. Ke unity ë kaam de kɔc kaarou ke nyuɔɔth. Ku jɔl a unity de usraten, de kɔc ke yïn kɔ̈k, ke mɛnh nyan kääc, ke mɛnh wän maath. Cï Maria le Nyariɔn Guriaŋ le yen thiaak. Babadu abï kuëëth ɣɔ̈k ke diäk kua, ku ka, ku na. Mana yen aŋot ke mat ala raan. Kënë ke meth. Ameth apiɛth, ku ye märkuɔ, ku yak diäär thii, ku yak diäärkuɔ, ku yak nyïïr akäckuɔ, bä ke ŋic amuk. Anïŋ ala ke bï bɛ̈n bï ke ye kɔc. Wek wek tɔ̈ Nairobi, thoŋ de Jiëëŋ ë ŋa bï kek piɔ̈ɔ̈c ke wek? Nɔŋ yen acïn interaction de thok kɔ̈k, I mean, thoŋ de Jiëëŋ, ke Kiswahili wala English. Lakin apiɛth bä kek aa piöc thoŋ de Jiëëŋ aya. Anïŋ ala ka bï dɛ käŋ bï kek aa deet thoŋ de Jiëëŋ, because ba ya tit kek. Yes, raan alë bï pïïr piny nɔm, meth raan alë bï thok ë gatde, ku luui Nairobi ne, ku thiëëk Nairobi ne, because piny nɔm ban ŋɔ̈ŋ, lakin your background ke very important. Të bï yïn thïn, bï rɔt yen. Ba thoŋdu ba ŋic, ba culture du ba ŋic. Ku kën tɔ̈ ŋa cin, atɔ̈ wecin. Ku ye diäär, tɔ̈ wecin, bï mïth bï thoŋ Jiëëŋ bï ke ŋic. Ade thaar Kiswahili, lakin acï kɔc bɛ̈n wööc, ke lazim bï ade thaar thoŋ de Jiëëŋ. Bï kɔc bɛ jam. Ke cɔl lɔ̈ŋ, aba kek piɔ̈ɔ̈c. Bï mïth bï ke dhil, bï ke lɔ̈ŋ dhil ŋic. Ani cɛ ka ke cam cïn ŋany piny yen nɔm. Ke bï dhil a gɔc ë thiëëc ënë, because Nhialic bï lɔ meth ke koor, abï dït kekë yen, abï dït kekë yen, abï la rial, abï dɛ marhala ben lɔ, abï dɛ marhala ben la rial, marhala ben rot gël ënë tök. Because ënë tarbiya wään cä ya tääu yic amääth, cä ya tääu yic amääth, abï la dɔm thok. Daman abï rot wel ku be ya preacher du dhatu. Yïn man, mɛnh dhɔ ba preacher du. Ku ŋa de rol ke yïn? Ku ka piɛth ba gɔl, ɣɛn ke gɔl meth ke koor, kënë dhururi. Wek kuɛi diäär ë däŋ tɔ̈ tënɔ ka päc. So apiɛth ba ka lɔ̈ŋ röt, ku yak röt cath, ku yak lɔ̈ŋ wär këde mïth man bei cök, whether raan tɔ̈ Junub wala raan tɔ̈ US. Ku yok röt leec aya. An bï dhuk ke wɛ̈t wën thɛɛr yïn Margaret. Aköl kɔ̈k, ku be dhär rɔt wok mac, aköl kɔ̈k wek cuk ke leec. Which is wrong. Ya kuc taban kɔc tɔ̈ në ŋot ke cä bam thïn akäŋ akëc ke thiëëk ke ka ke yan an bɔ̈. Lakin adak röt mɔc, yɔŋ kuc wa wan mac raan muk video wa ŋot ke yaŋ ë nɔn diaŋ. Nɔn cïn nɔm luɔi nɔn jiëŋ ŋot ë jam. Yï thiëëk. Ka thiëëk, ka bï ja wɛ̈t dɔ yïn ë. Tɔ lai man nɔn tɔ̈ wun mïth tɔ̈ taba wala bï lɔ̈k piŋ. Abä tïŋ, ade lamsa khassa, yani abï dɛ të bï jak yen. Ënë wɛ̈t kënë. Abï dɛ të bï jak yen, ku abï ŋic. Ade raan tɔ̈ kekë yen, thiëëc Nhialic pïïr. Ku apiɛth buk ya lueel, whether min bɛ̈ɛ̈i wala min gërïp. Buk röt aa leec ya. Aköl kɔ̈k, të cïn kë cam ŋic thaal, aril jɔk mac ba lueel man mïth yïn ca leec. Käŋ röt bɛ lueel dhok thaar cïn thaar de kööl, thaar cïn thaar de kööl, acie thaar cïn kɔn thaar. Thiëëc Nhialic pïïr. Ëlë miäk abï röt bɛ la riɛl piny. Ëlë miäk abï röt bɛ la riɛl piny, ba lueel alë adï. Ye raan ke tɔ̈u raan cï kɔc cɔɔl paande. Në wën, ayï kaman acï kek cɔɔl. Në wën thɛɛk yen, ë kööl ë man mïth acï mil guɔ tääu kïn kɔ̈u apɛi. Amil acï dït. Atɔ̈ ke kaman. Mïth acï kɔc juɔ̈p piny, kë yen ke kɔn kuïn thiëëk. Kë yök kuïn këde kɔ̈ mil apɛi dagö. Go röt kɔ̈k ku lueel man ŋɛk, wek go lueel miɔc yok ë mil ëtɛ̈ɛ̈n. Ku acï kuïn thiëëk. Go kɔc guɔ yök. Ku mil ë dït le kuath ke lɔ ke cɔɔl. Bï tɔ̈u dï. Go bɛ̈n ë känïïm, go ke lueel ë kënë, acie man mïth en cï mil tääu adït, ke baai en yök aye kɔc cam ë mil apɛi. Cie këde baai ku je ɣany enɔm, ke këde juɔk gɔt ë gɔ̈n ɛn yic. Cie këde gɔt ë gɔ̈n ɛn yic. So yen ë kënë, wën cï kɔc jäl a jam biic, ba raan lueel ke kɔc yök ke cam mil apɛi. Kuny thɔ̈u, lɔn bï je bɛ̈n lueel mama go. Go lueel mil wën thɛɛr cak cɔl. Tääu cïn mil tääu ayï nɔn yï tääu kï cï nyin wɛl wei. Mil adït apɛi ke yïn ë kuany, go lueel baba yïn ca leec ke ca bɛ nyɔk rial. Lakin kum ë kɔc röt kum. Ma da cï a tiŋdu. Rɛl ë yen ë jäŋ nɔm ë yïn cï gup yɔŋ aŋuɛ̈n ë kum yïn ë. Cï man ë raan ke tɔ̈ wär raan ë tiŋde. Ke luɔi ca ke lom, atï ke bï a kërac thok, kërac thok, ka bï rac la biic. Në wën ë köl tɔ̈ kɔc ke kë jɔ bɛ̈n. Go lueel yïn man mïth yï liɛm ë köl mɛn kai, ë jït be gɔ̈th. Ë lueel acak a yïn nai, acak a yɛn nai yïn thok kë jït be gɔ̈th. Në wën thɛɛr jie bɛ̈n, jɔ kaman bɛ̈n. Man mïth ke guɔl akɔ̈r ruɔm piny, ke guɔl akɔ̈r ruɔm piny, ku gokï wël looi adï. Në wën thɛɛr ku jie lɛ̈k man mïth yïn, lɛ̈k gäp lɛ̈k kaman ke kï jäl, ke guil atɔ̈c ayat jɔ kueer thok. Në wën thɛɛr kɔc ke jɔ jäl, ke jɔ cath ke jam. Jie lueel adhuɔk nɔn ë jäŋ wa. Kë ke paan ŋɛk juɔ̈ɔ̈r yït path ë paan dï, ku thɛɛr tiŋ dï, kën ë jɔk yɛl, ënë ka bɛ de jɔl ake tiŋ rɛc, rɛc, rɛc. Go gɔny mu luel cï piŋ. Baba de yïn ca leec. Cï Nhialic pïïr. Ka ye kɔc ye ke röt wei. So yen apiɛth, ye kɔc ye ke röt kum. Të cïn alɛɛc, të cïn e lueel. Ke cɔl nhiëër ya jama, ke cɔl nhiëër. Ke bɛ̈n lɔ ke duääc man en ke col mɔŋ ke tiŋ ŋa, tiŋ col mɔŋ ke ye piny weŋ amar, ke piny bɛ̈n amëër. Ku bï wun ŋa ŋe mit en go luel ke nhiëër dan ɣɔn, gɔl ku baai kɔ̈u, yen ka kɔɔr. Yen nhiëër aköl kɔ̈k alë bï duäär. Lakin ade wël ë ke luɔi thiaan acak a paan kënë, yï bɔ̈ ke bɛ yök. Lakin tɛ̈kdä Margaret wään cïn wël ë bɔ̈ ë jɔk a looi ku yï bishop abïk bɛ bɛ̈n, ade ka thiëëc kɔ̈k tɛ̈kdä cï ke bɛ looi en. Aja kuc, an kï kɔn bɛ̈n ayï nɔn cï thijaja waa wala kï waa. So that it look good. Ke yen, ë mahaba kënë, mahaba ke lɔ ke duaar, lakin yen, ke rɔɔth wël acït man de cï pany de cien ɣaa, të bï Christmas kɔc bï ke ke yiu baai, ke yiu, ke anïŋ dhial ke bɛ lak, acie bɛ tïŋ ë ɣɔn nɔn cï rɛɛt ke kënë. En ke tän baai, ke rɔɔth wël ke, ka thii wël thii ye kek lueel, wël thii ye kek lueel, ke cieŋ, ke ke luɔi biöl, ku ke lɔ ke liu, ke ya ŋärä. Ca wun mïth aguiɛn ya rem nɔm path, aguɔ jak tɛ̈n ku loi la ye tënɔŋ wën ë rem tɔ̈u dhïïth kë ye dï, ku de walë. Kakë cï bɛ̈n, aka nyuc ya däŋ thë piny jat ago kek baai. An ca yïn cuk nhiɔl ku baai war biic, acï nhiëëc juaŋ nyin, thiëëc Nhialic piny. Kakë ke thiana. Ma yɛu da ya bï tak acï lɔŋ be yï lɔ. Yïn cï bɛ daŋ nɔm paandun. Acï mony pet bï bɛ baai, bɛ̈n baai bï yoor. Min ma thon ba badu thon anïn mony. Ita bï gït bï tɔ̈u, ku yen acï akudu. So ciɛɛŋ, wek ë röt aŋic. Acak a luel acï, ku yen, ku cï raan tök en gɔl, tɔ mal ku mal nas. Ɛn acak a cuɛl ke këda, ke ke thok cï macäär ë wok ke ke lɔ cie kudun ke cï rek. Thiɛɛn Nhialic pïïr. So ke ke cɔl riëëu, ku la nhiëër, ku bï kɔc bïk röt ŋiɛc nyuɔɔth. Ku tɛ̈n abï mïth kura bïk dɔm adik, ku däŋ la nyan yen la paande, abï ciɛɛŋ bï wään yïn baba de yïn ciɛɛŋ, abï ŋic alooi. Piɔ̈ɔ̈c. Ku cï blessing cäk looi. Wala dhar bï mïthkun bïk la lueel wadäŋ, yï baba kekë mama, aka ke kɔn tïŋ ke gɔ̈th. Ku ka cïn nɔn cäk piɔ̈ɔ̈th ë dak ë röt. Lakin you know where to solve your problems. Ɣɔn dun wek aa pac. Wek aa rok cï raan piŋ en. Acan ke ye lueel ëlë, të cï ke jiël raan miöt, cäk röt jɔt jɔt, ku jɔkï wek bɛ̈n dɔm. Acie nɔn cï ke ke gɔ̈th, lakin aŋic cï tek ke ke kɛn thiaan. Ku wek kɔc ye röt jɔt jɔt, wek ke jɔ yak ye pan ŋɛk ke cï piɔ̈ɔ̈th wään thëi. Pan ŋɛk ke cï piɔ̈ɔ̈th wään thëi, pan ŋɛk ke cï gɔ̈th wään thëi. Akööl kɔ̈k kïn ë kɔc bɛ̈n yök ke ke jɔl lɔ, ku jɔkï röt läät, jɔkï röt aa thiëu. Ku kën acïn ŋö kuny ɣok. So ke nɔn ɣok röt kum, because acïn raan ë perfect, acïn raan ë 100%. So ke nɔn ɣok röt riëëu, nɔn ɣok röt kony, ke nɔn ɣok kɔ̈th kum. Ke tök ɛn ke lueel ka cït ë wëlkë, yïn Margaret, ke wël cï ke lueel mama, mabruk, yïn ca leec. Ka bï ya message. Ayen ëkööl ëtök, ku bɛ wun mïth ku bɛ mɛn yök, anhiar ba bɛ lɛ̈k wël, ke ye piŋ. Ke piŋ. Ku ka cï piath ëya. Yen rɔn cän la US. Aca bɛ lueel awɛrkë, apaan ë US, acie paan raan kasalan. Paan ë US acie paan raan kasalan. An dït ë Khartoum. An dït an ë Khartoum. An ye lui kual ɣön ë gäär. An ye lui ku la ɣön ë gäär, an ye lui ku la ɣön ë gäär. Aka lueel ɣɔn ë, yani, that activeness. Na cï dhɔn tääu ɣɔn ë Khartoum, aka lueel ëkööl aye dït ɛn cïn jaŋ rɔn ca bɛ yök, because cïn fursa. Yïn la lui miäk, ku lok ku thoŋ në Jiëëŋ, ku lok jal lok Ingilisi. Iya, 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 iya. Alok la thanawiya, jɔk bɛ la kɔc aluɔi bɛ rapport, because ɣɔn ë gäär lok kë jɔ bɛ la dït. Kan de wul ku lok la lɔ theology kɔn kɔn, kalas. So acï raar. Wala nen tïŋ. Ëke ge paan US acie paan raan ë kasalan. Because luɔi adït acï raar. Ku në ka cï lɔ luɔi, ke yen ka cïn ŋäräŋ, acïn wëu. Because acie lon cï lon, masalan, de maktab de akuma, loi loi juëc, ke loi loi wën ke sherikat. So në ka cï lɔ luɔi kïn cï wëu kɔc cï kek yök. Ke luel ke cït kënë, aca luel wan birthday de mɛn de yen goŋ de cɔc yic. Ku luel awek, wek nyïïr awuut. Tɔ̈ röökkun bï, masalan, cä yïn tuɔ̈c 300 US, wëu ke masari, bara min këde baai. A luel këde bɛ themda. Tɔ̈u 500, wala të cïn ke pɔ̈k yic, gɔl bes. Tɔ̈u 2000. Au bɛn taban ë 30,000. Tɔ̈u 2000, cïn 28 jɔkï bɛ cam. Rial apɛi, nɔn cï bɛ looi three. Rial apɛi, nɔn cï bɛ looi ye one. Jɔ kek aa kueet ya. After some months, abïk aa gudur de wëu wään. Ë ke ye ŋuɔ̈t tuɔ̈c yïn. La jɔ wun mïth en guel a Margaret, buk gɔl ë mesel, because of the pan we köl. Yes. Margaret, kënë aba tuɔ̈c we köl tëlë. Wala baba, bɛ ka kuɔn ke bɛ ke pian nyïn. Go luel ye ŋö? Go luel këdan wan ku tuɔc jɔ ka ya bɛ wem, ka ya bɛ wem, ale ke kuet, ale ke ga ku dhur la. Abï tïŋ miɛt piɔ̈u abï lueel. Apiɔ̈u miɛt apɛi. Ku en ke iktisad ka. En ke iktisad ka. Lakin ŋa ke dɔm bɛ̈ny akala en ŋö ke le ke cuɔl ëbɛ̈n, ku bä ku riääk ke ku looi keek ëlë, ke kudu. Acan ŋic de thaa cïn ku bɛ rɛc bɛ cï bï lɔ luɔi ke kën acï guɔ ba, acï guɔ bɛ la nyinde. Ku alëu dhar bïn ke nɔm luɔi. So ke wɛ̈tda wok kedhie, tɔ̈ raan paandu Junub, tɔ̈ US, tɔ̈ Australia, tɔ̈ nou, ma tɔ̈ në iktisad ke muhim. Anï ŋa yïn bɛ nɔm ba tïŋ. Ka yï waŋ yic märkua piɛth wa. Acie cuɔ lɛ̈k wärkua, aka cï ciën rap ke tuɔ̈c acï thök aka kër koor raan jɔ baai biic. Acie yen ka. Ke bɛ̈n lueel ke ŋoot këde cam bɔ̈ jai biäk acïn bï mïth bɛ cam. Thiɛɛny Nhialic pïïr. Ja kuc akï kɔn ɣɔn, kuan kï kɔn bär. Lakin ke luɛl kek kakë. Ee yen, ku ke luel Nhialic në ye köölë. Ee ka cɔl mïth ku jɔl a yen ë ciɛɛŋ de baai. Ku apiɛth buk nïm a tak piny, na yen acuɔl. Wël rin ke wël mat ku keek. Yok kuɛn nïm luɔi wek aya kuɛn nyïr awuut. Ee fursa. Të cïn ku pial, ku de kɔɔr sat, aka la thïn. Wɛ̈t aca nyɔk lueel anin wäär. Aka la thïn ke muhim. Aca ka yïn ta tajmil. Aca dhurun akademi. Aŋic kɔn mat kek mïth. Lakin aca ka yï këde de tajmil, wala de yï kaka makan, wala de kaka yï ŋa. Kaka kuɔl ëtök. Abï nïm dɛ tëde lɔŋdu. Buk nïm a luɔi. Acan yen, iktisad yen piny nɔm aca mushkila. Ku kul ma ben tɔ̈ raan tök cin, ke kɔc doony. Lakin acuk nïm bɛ luɔi mäth ke tɛ̈n bɔ̈ kërë kuɔny. Buk baai bɔ̈ kuɔny. Cuk lec Margaret, në athiɛɛi ca cɔl bɛ ye köölë, ku bï lɔ̈ŋ yïn paandu, bï Nhialic bï yï thiëëc, ku bï dɔc, ku wun mïth bï liep kueer, ku bï bɛ̈n, ku bï Nhialic bï bä ŋɔ̈ɔ̈th. Nhialic bï bä ŋɔ̈ɔ̈th, ku kë cït bï thɛɛr cï lueel, bï ku la luɛɛk, të cök bï cï piŋ cï bï thɛɛr, kë jɔŋ rac kënë yïn thany piny. Lakin raan tuaany acï Yecu Kërtho en ka kïm kɔn. Wël ke Bɛ̈nydït bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït da. Amen. Akït da lueel ye lɔ̈ŋ, biök lɔ̈ŋ, buk lɔ̈ŋ në buk thiök, buk lɔ̈ŋ ka ke mïth, buk lɔ̈ŋ Majök wenu. Majök. Majök, bä. Bä ya Sunday school, bä ya raan ril kanitha yic, ku kuat yic, ku usra yic, ku dowla yic, ku bï Nhialic bï yïn dɔc, ku bï yïn thiëëc. Lɛ̈ŋku. Nhialic da thiɛɛi Bɛ̈nydït, yïn ee Nhialic adhuɛ̈ŋ, yïn ee Nhialic dït Bɛ̈nydït. Yïn cuk leec në pïïrda, paanda wundu David Kuɔl Bɛ̈nydït, në nyanda wundu Margaret Acol, acuk ke yï leec Nhialic pïïr. Ka thii cäk yiɛ̈n keek yïn Bɛ̈nydït alec ɣok yïn Nhialic de paan nhial ku piny. Bä ŋoot Nhialic da kek yiɛ̈n kek pial agɔp ku nyanda wundu, ku awundu US. Në kï Nhialic ë kɔc ku miɔɔc, ku ye kɔc ku ye ke kony Bɛ̈nydït. Yïn cuk leec Nhialic de paan nhial ku piny në nhiëërdu. Cök kuɔn cuk ke bäny në ye kööl yïn Bɛ̈nydït, ke cök athiɛɛi, cök ke dɔ̈ɔ̈r, cök ke pial agɔp. Jam cï nyan awundu jam bï pïïu aa lony në nyin yïn Bɛ̈nydït ke miɛt piɔ̈u, ku la ka gum raan kek aköl kɔ̈k ë ke tak. Tuanyde cuk tääu në yï cin yïn Bɛ̈nydït. Cï man en lueel Bɛ̈nydït tɔ̈ yom nyïn, ake miit ë pïïu tɔ̈ yïn Nhialic da. Bɛ̈nydït wä la kïm ke yïn en dac riɛm yic, në cie yïn ka cïn ke kony. Yïn bï tɔ̈ we nyan awundu, ku bï cök kuɔn cuk kek bäny ëkööl bï ya cök ke dɔ̈ɔ̈r Bɛ̈nydït. Yen pial agɔp, en ke këdït tueŋ ku cɔl në yïn abiök piɛth. Ku na la wundu bɛ̈n, yïn Nhialic pïïr, ke yïn bä thiɛɛidu abä bäi. Yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r Bɛ̈nydït, ago bɛ dɛ raan pei, awundu Majök thok Bɛ̈nydït, bok birthday bok en bɛ looi. Nhialic paan ë Junub acie kɔc thok. Ku na ye cïn kɔc ë ke bɛ dhiëëth yïn Bɛ̈nydït, ke ŋan bï wëlku bɛ lueel la miäk? Ee ŋan bï kɔc ke la miäk bɛ dhiëëth? Ee ŋan bï yïn bɛ, bï rinku bɛ lueel? Ee ŋan bï ba diktor de la miäk? Ee ŋan bï ba pilot de la miäk? Ee ŋan bï ba dupiöny de la miäk? Ee ŋan bï ba baba de la miäk? Ee ŋan bï ba mama de la miäk yïn Bɛ̈nydït? Ee ŋan bï wok bɛ ya kuɔny Nhialic da? Ee ŋan bï ba president de la miäk yïn Nhialic pïïr? Ee ŋan bï ba wazir de la miäk? Nhialic wä yïn cuk cɔɔl. Ba thiɛɛi röt bï tɔ̈ ke kɔc ku Bɛ̈nydït. Ka cï ke tääu piny kedhie, aba ke thiëëc pïïu cï ke gɛm, ku ala wa cï ke tääu piny, acuk ke yï leec yïn Bɛ̈nydït. Kɔc cï bɛ̈n ë an wääc, ba ke thiëëc ku ba ke dɔc, agut cï dhuŋ bï röt bɛ dhuk. Ëlä yïn Nhialic neem ë tɔ̈ wën ë wook. Na thiɛɛi dɔŋ ë nyan awundu, cï man ë cïn en waai, Bɛ̈nydït ba thiɛɛi röt bï tɔ̈ baai ënë. Yïn Yecu Kërtho, ë ca lɛ̈k tiŋ ë ye rim ke kueen ë run ke 12, ca lanhdu jak thoŋ në gäm ku kääc rim ke, dɔn ade yen gämdu acïn kony. Een yïn Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, acie bishop, ku acie kɔc kekë cɔɔl ë nyan awundu kek bɛ ye köölë, ke yïn ë cɔɔl ë bɛ yïn Yecu Kërtho. Ee cökku yïn Bɛ̈nydït ke ke bïï ku keek, ke röl wën ë bïï ke wëlku. Thiëëc mïth ka awundu Bɛ̈nydït. Në kë cïn en Bɛ̈nydït yïn cuk leec në kë cï rin ku nyuɔ̈th wook, buk yïn ya nhiaar, buk yïn ya luɔ̈i, buk yïn ya riëëu, ku buk ya riɔ̈ɔ̈c në yïn, ku bï ya kudu tök ë nu ku looi. Thiëëc kɔc kuɔ kedhie ë Nairobi, thiëëc kɔc kuɔ kedhie ë Kenya, thiëëc kɔc kuɔ kedhie në ɣän cï ke ke wɛɛr thïn, ku yïn buk aa dhiac kë yuku leec. Ka yuk ke looi tɛ̈ɛ̈n Bɛ̈nydït mïth cä ke yiɛ̈n wook, abuk ke yïn aa dhuɔ̈k nɔm lɛc yïn Bɛ̈nydït. Miɔc wook ku abuk ke yiɛ̈n yïn cï man cï man Hanna, cï man cï Hanna man Samuel ë cïn jam. në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Nhialic tɔ̈u arëët, Nhialic tɔ̈u arëët. Athiɛɛi në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, në yen Nhialic, ku mɛn ë Wëidït lɔ gɔ̈k. Abï ya tɔ̈u bɛ̈n wɔdhie thɛɛr. Amen. Blessings.